Kro Terang komane Ingti, alanglitum si pini nephan nangpadolong si netum aphan nangphlung phrang ke kechengsi hala nangtum Karbi hijan atum chipudet tha pu alam vangthurong. Si Karbi Anglong along ongdung achatai along ke non itum kechokche ke nahok ta chejong along Karbi angbong si akechokche abang ke chejongklok lapuson si mandet ti, kechokche abang methang along si chelerok si mandet ti. Lasi ladak abang ke non langnang pulo tangte aron ri pen si kedo, list si dak kedo chot, aron ri pen laso kedo along ladak alanglitum dak don 300 sosi lo dak do. Don 300 so non dak nangthanlok mane lo charli asong num dak vangpo tame damo ta ingsamri ningkan isi pen tangka nangchurungpo pu halaso abang si pini nangthanthurong. Kechokche komatlo, kechokche Karbi si kechokche. SK Mondol atum pini pulo ingsamri ke, pini Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM akehai Tuliram Ronghang atum ta pini theklonglo, MP akehai ta theklonglo, pini alanglitum dak MLA akehai atum ta pini theklonglo, pini alangtum pini dak aron ri pen si kedo jongsi theklor pen people pini an ingsamri ke. Lapen anpar kamanghu me ning pung abang ke pini ladak list nangkedo chot, beha nangkeklem aphan si kevang chot, sai nangchoklem aphan si kevang chot pudun ra o athai ave. Karbi Anglong le Karbi atum sai choklem iktho hala abang ison do. Tame jasemet pet ladak abang ke pini ladak ningkan isi hini kedo atum ta pini ladak tribal area lake Karbi Anglong Autonomous Council Karbi Anglong along pini keche aso atum ke voter list ke dak ke amen chethap longle pu ke helo pik alam lo dak. Qualifying date period na arkan pet si pini chiklo jon pho throk kedo atum ta pini dak voter list anuttin ta dak ration card ta dak do, voter ID ladak dopet pini dak kosonsi dak kelonglok laso avarsai kosonsi pidetlo. Kaphere meme ke lake. Pini ladak ke list pen nangdo puta jongsi pini dak vote kechok aron do-etlo. Ladak ration card longlo, pirthe angkangpi ladak pensi angton alon ke-en jat ke-en pini avarsai longlo pulo tangte lake Karbi Anglong dak Lumbajong rat aphan kaphere meme ang ang alima lo. Lasi kamanghu ke pi apotsi dak Diphu along kedo a-Karbi atum ta ongdung atum pi apotsi mek selok-et ma pu, pi apotsi mek prang thekthedet ma pu. Lasi jasemet pet abang ke nelitum ke dak ke putekang daklo. Nelitum aphan non nangkethan ateng pulo tangte non jasemet pet longle Hemphu labang ke Jiten Kro pu dak kedo abang ke non. Jiten Kro, komat Kro sangho ne, komane Mondol pusi pu lasi alanglitum nelitum chingki-ikji. Karbi hijan angbong kachibisar dong chibisar nangji ma. Pini alanglitum suri isi isi chiklo jon rungbom, mane pen ke 500 si rungbom si pubom. Ta laso suri isi laso 500 tangka kirung ke lake Karbi hijan methang angbong kevangjilang a-ove aphan avi kangsip tekang non pen lake. Ahoklo. Kevangjilang a-ove aphan avi kangsip, avi kangsip pu abang ke pini laso suri isi kirung pen pini dak voter list longlo. Laso suri isi kirung pen dak latre, ladak ration card longlo. Laso suri isi kelong pen dak latum jakong horang thiretlo pute penap peding le penap penap dik a-ove atum dak Lumbajong rat pini konatlo kedo puke. Kengpak chibi thai bedi ladak. PGR VGR along kaphere mechot kalilo. Ladak dak phere melo. Lasi Jiten Kro tangho, Rajen Terang tangho, lapen Longbirik Ingti tangho, Babu Singh tangho, komane Ingti tangho, pu lapusonsi Karbi atum si dak ke-onglo, lapen dak dothulang komane Bijoy Rai tangho, Bijoy Rai alongle dak kosonsi kedokok ma. Hala abanglo jasemet pet ke. Lapen anpar abang ta ladak Bimol Deuri tangho, Surjo Deuri tangho, pu ladak penang atum do. Lasi jasemet pet abang ke nelitum abang ke klardak alamlo. Nelitum ahin pen ke dak ongdung asong ke itum ke song amen ke jasemet ke chipupe tema. Song amen chipupe dak dak Karbi si chepathelok, Karbi alongle, Karbi angkangpi kanahok ke kelos kelos rapetlo ke. Pini labangso dak nangkedo non het het nangkethir pensi dak pini Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi kaphere amiklem herlo pulote penap penap di konat nangdinglo pheredetpo ke. Lasi nelitum ke klardak alamlo, ladak pen cheterek nangpo. Alanglitum aphan kelangselet pu kali. Alanglitum aphan kelangselet kakhinde pu kali. Ladak pen alangtum thur nangpo. Jasemet pet ako isi birta kelong, ladak si Diphu along angkangpi ke dak pensi drugs ka-supply ta ladak pensi drugs kopine, smuggler ta ladak si klem tangho. Drugs dealer ta dak si klem tangho. Dak kaprek prek asai langno na dak si klem tangpo. Lahai anong no jasemet pet ke penang dak theklong lapen anparta non alangtum chingki bom ta ako ilam chingki chethan chethan iklonglo. Alanglitum amat ta konat konat pensi monit kevang mate nelitum chichinine pon nangthan thunon. Arnivang si aphai. Arnivang si aphai nangkebat, achiklo jon vang si aphai nangkebat, konat konat pen non netum ta kevang tong ni netum anta chichinine pu alangtum. Alanglitum ta chephere set pulote netum konat angdenglo Karbi arat ta kedo ke. Lasi jasemet pet ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari CEM kehai Tuliram Ronghang tongsok kot ladak abangke alanglitum un pulote komane ajungjung ahem alongle ladak abang eviction klem nangpo. Second abangke ladak kedo kethir padolong de pen ladak circle office pen kopi asai angdeng ma keding hala abangke alanglitum deng pame nangpo. Lapen anparta kangkrung kangsai dak kosonsi aron ri pen kedo list kedo bhara kedo chotle kosonsi pini dak voter ID kedo koklo. Kosonsi pini ration card kelong loklo. Pini dak Karbi Anglong along neke Karbi Anglong a citizen pu pini kosonsi chipu longlo. Laso illegal citizen kosonsi mala BLO komatlo. Halaso BLO aphan dak ingthan nangji. Lapen Karbi Anglong angkangpi arat atum non abang kapangthek nangji abangke la bang pho throk a Karbi atum pini la Karbi aphan avi kachongsip abang pini ington ma ingtonte ma. Kali pulo tangte ilitum ke non parok aphan ke chepho phe aphrang kechengsi Karbi hijan si itum chejongji. Yes. Karbi hijan si itum ke Koso angdeng an nangklem pon-e nelitum abang ladak abangke kachesongji, mekri meklang pen, aduk pen abet pen, kelak keleng pen, arni arve pen kachesongji. Mek jangje, no jangje kedam, methang ahem sai chibikok chibikok chesongji. Lapu abang iphit kengkeng abangke bang ephan nangkarkanlo, Karbi aphan ka man kachejorlok pen itum kachesong do pilo le dolang kente. Lasi laso abangke dak pen sodak pensi pachinilo. যিহেতু আমাৰ ফালৰ পৰা আমি ইয়াত ৰংনিহাংটোত আমি ইয়াত আহিছোঁ, সেইখিনিত যিহেতু প্ৰথম কথাটো হৈছে ইয়াত কোনো এটা আমি মুছলিম জনগোষ্ঠী